Эмоции. Хинди. Бхавнау. Хинди. Счастья. Прасаннота. Сум. Удаси. Надия. Аша. Тревога. Чинта. Эмпатия. Таднубхути. Мужність. Сахас. Сумнів. Санде. Гнів. Крод. Депресія. Афсад. Сором. Шарм. Спокій. Шанти. Сором'язливість. Ладжа. Нудьга. Борят. Страх. Дар. Розчарування. Нераша. Провина. Дощ. Ревнощі. Джалан. Ненависть. Грина. Пристрасть. Джунун. Допитливість. Джегяса. Не забудьте підписатися на наш канал. Хамаре чэнэл ко сабскрайб карна на бхулен.